Haꞈ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'aw August ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka nehˉ 9 te leh 11. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te hkeuꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ te teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te cehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ chaw mehˆ k'o, buˇ daꞈ hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ taw shehˆ taw pehˬ taˍ ve ceˇ. Awˉ lawˉ peu teˇ taw, paw la leh cuˇ yiˍ ca ve awˬ taw, nyiˇ taw teˇ taw, yehˬ k'a ca leh hpu shi mawˇ jeˬ ca kanˉ te ve awˬ taw, shehˆ taw teˇ taw a shaꞈ mawˇ la leh kanˉ awˬ hk'aw lo jehˇ leh bon taˍ shiˉ taˍ ve awˬ taw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ taw shehˆ taw pehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ taw chi shehˆ taw htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ teˇ taw peuˬ teˇ taw hpanˍ k'ai g'a ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ law. A shaꞈ i htaˇ cuˇ yiˍ caˆ k'oˆ ve hk'e, awˬ leh meuˇ teˇ taw mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ cuˇ yiˍ caˆ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyiˇ taw teˇ taw hk'aw lo yehˬ k'a ca leh hpu shi caˆ k'oˆ ve, hpu shi chi mawˇ la htaˇ g'a ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, a shaꞈ i htaˇ kaꞈ g'a taˍ peuˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Albert Einstein yawˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ chi peuˬ k'o chi peuˬ k'o chi ve chi ve hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ cheˇ maˇ g'a. Chi ve k'oˆ cheˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Leuˉ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve, uiˍ la mvuh la ve, daꞈ la ve awˬ yanˇ k'o, chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve a shaꞈ i htaˇ k'o, liꞈ heˆ liꞈ heˆ peuˬ k'o, awˬ htaiˍ mvuh ve university teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ ca g'a peuˬ k'o, kanˉ te kanˉ te peuˬ k'o, hpu shi g'a hpu shi g'a peuˬ k'o, yehˬ k'a ca k'o, yaˇ hu duˬ hu mawˇ la leh chi hk'e teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'ehꞈ yawˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve law. Yawˇ uiˍ la mvuh la leh yawˇ awˬ hoˉ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ, yawˇ paw la sha la tuˬ ve awˬ yanˇ, yawˇ maˇ uiˍ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh hk'aˬ ma te kaꞈ te maˇ hpehꞈ la g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ chaw yaˇ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo Harry Potter tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha, yawˇ chi miˬ shiˆ tuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e mvuhˇ hpe hk'aw lo hk'a te ciˇ a leh ponˬ toˇ g'a ve awˬ ha teˇ hpaˍ naˉ, faˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te ve awˬ ha, nyi sha jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ha, chi ve awˬ ha chi teˇ maˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ paˍ liꞈ bvuhꞈ shehˍ ma J.K. Rowling tehꞈ meh ve le. J.K. Rowling tehꞈ meh ve yaˇ miˇ ma chi a, yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ chi teˇ maˬ, awˬ ha htawꞈ g'a tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve liꞈ chi ve, liꞈ k'oˆ te tawˆ tuˬ awˬ pon liꞈ k'oˆ shaiˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'ai shu maˇ haꞈ yuˬ, nyiˇ pawˆ k'ai shu maˇ haꞈ yuˬ, 12 pawˆ k'ai kaꞈ shu maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve. Yawˇ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve liꞈ chi aꞈ yuˬ leh shu awˬ ha k'awꞈ htawꞈ a leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hehˆ paˍ shaˉ hteˇ lonˉ Jack Ma, Jack Ma le, awˬ shehˍ hpaˇ chi heˆ ve, Jack Ma meh ve chaw teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ 35 hk'awehꞈ ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, Alibaba k'oˆ ve company lonˉ htaꞈ hpaw leh yawˇ kanˉ te k'ai chehˇ peuˬ le. K'o, awˬ ha teˇ hpaˍ chaw naˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve Morgan Freeman tehꞈ k'oˆ ve, Morgan Freeman k'oˆ ve chaw chi hpaˇ chi kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ 52 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu nyi mawˬ leh taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ meh bvuhˬ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo KFC k'oˆ ve, Kentucky Fried Chicken tehꞈ k'oˆ ve, g'aˇ shaˍ hu a ve, chaw teˇ g'aˇ, chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ ve oˉ k'oˍ ve mehˆ kehˬ tcuhˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ ve awˬ ha te ve g'aˇ shaˍ hu a ve, chi ve htaꞈ te tawˆ paˍ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve bon, maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ naˉ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi a shaꞈ 60 hk'awꞈ hpaˇ leh yawˇ pension g'a yuˬ e ve, yawˇ haˍ g'awˇ ve, yawˇ yehˬ k'a maˇ yeˬ ve, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ maˇ mvuh la g'a ve, hpu ca chiˇ a leh g'aˇ shaˍ chi htaꞈ hawˇ leh, teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ ca taˆ hawˇ ve hk'a gaˬ yawˇ te taˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ hehꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ chi uiˍ la ve, 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh yawˇ kanˉ chi teˇ maˬ chi leuˉ leh paw sha jaˇ ve, 88 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ yawˇ chi paw sha jaˇ ve billionaire hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh chaw teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la ve paw sha la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ, 60 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ, Maˇ shuˍ daꞈ teˇ hpaˍ k'o teˇ naꞈ kaꞈ paw sha, teˇ hpaˍ k'o mawˇ la htehˆ paw sha ve, teˇ hpaˍ k'o teˇ naꞈ kaꞈ awˬ hoˉ g'a te, teˇ hpaˍ k'o hk'awꞈ nawˉ htehˆ awˬ hoˉ g'a te ve, awˬ yanˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ Noˉaꞈ chi miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ awˬ hkuiˇ ma shehˆ g'aˇ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ chi 601 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve mehˬ. Yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve a shaꞈ 601 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ g'a ve yoˬ. 100 hk'awꞈ gaˬ ve mehˬ yawˇ oˇ htaˇ. 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yaˇ paˍ Iˉcaˆ ve awˬ pa yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e uiˍ law k'o kaꞈ, yawˇ 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ le. Yawˇ k'o 30 hk'awꞈ ceh teˇ shiˍ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ 30 hk'awꞈ htaˇ le, hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ-oˬ. Moˉseˍ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ hoˉ te gaˇ ve, 40 hk'awꞈ hk'e hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ 80 hk'awꞈ mawˇ la htaˇ, 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ awˬ hoˉ g'a te ve. Yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ve Yawˇshuˆ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a shaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ g'a te ve, 20 hk'awꞈ ceh yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ awˬ hoˉ te taˉ leh suh k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yawˇshiˆ yoˬ law k'o, 8 hk'awꞈ ceh teˇ shiˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ chi ve 15 hk'awꞈ htaˇ, 20 hk'awꞈ htaˇ, 25 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ htaˇ, awˬ hoˉ g'a te tuˬ yoˬ, paw la sha la tuˬ, uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ca k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ, president lonˉ hpehꞈ ve Joe Biden yoˬ law k'o kaꞈ, 77 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve law. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o 40 hk'awꞈ hpaˇ kaꞈ jawˇmawˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi pa taw a shaꞈ chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo, kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te, hk'aˬ ma coˇ kaꞈ coˇ, caˇ kaꞈ coˇ caˇ, G'uiˬsha te teh taˍ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ la g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ te taˍ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, chi pa taw G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Aˍbraˍhanˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw maˇ heˆ-oˬ. Hehˉ dawˇ leh awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ htaꞈ paw la piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve maˇ heˆ ceˇ. Ca taw yawˇ ve a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hehꞈ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ paw la ve, G'uiˬsha hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ mawˇ jaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi maˇ leh. Iˉcaˆ htaꞈ paw la leh, Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˍ ve, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Ca pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. Teˇ naꞈ laˬ ve leh hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ hpawehˇ laˬ ve peu daꞈ ve ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh ve lehˬ maˇ leh k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 17, 19 awˬ hk'aw lo, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Shaˍlonˍ shiˍ a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ ceˇ. Ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ hk'aw yawˬ ehˉ a chi ehˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ huˉ yiˍ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo luˬ ve, sho ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chi hk'e te G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 27 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, sho htaꞈ yuˬ leh sho htaꞈ tcuhˆ tuˬ te ve hk'e le, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui liꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ taˉ mawˬ taˉ ve aꞈ bvuhꞈ tawˆ laˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ henˇ ve, yawˇ hui aꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw leh henˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ hpu hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ pawˍ laˇ leh yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ hk'eu ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ viˉ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ taˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, Moˉseˍ hk'e le hk'aˬ ma hpeˇ dawˇ kaꞈ hpeˇ dawˇ, awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve dawˇ ti lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve teˇ maˬ chi laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la, 10 hk'awꞈ maˇ hpehꞈ, 20 hk'awꞈ maˇ hpehꞈ, 30 hk'awꞈ maˇ hpehꞈ la kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ ti ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve teˇ maˬ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve, nyi ma zuhˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ Laˍbaˍ geh maˇ g'a muiˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maw jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 14 hk'awꞈ maˇ g'a muiˬ ve, suhˍ hk'awꞈ maˇ muiˬ leh awˬ viˉ ma Leˇaꞈ htaꞈ g'a ve, hk'awꞈ nawˉ suhˍ nyi hk'e gaˬ leh Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh suhˍ hk'awꞈ maˇ g'a k'awꞈ muiˬ ve, 14 hk'awꞈ maˇ muiˬ ve awˬ yanˇ chi Yaˍkoˆ awˬ pon maw jaˇ tehꞈ maˇ dawˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ nyi ma hk'aw yawˇ haꞈ ve Raˍhkeˍlaˆ geh g'a chehˇ k'o, awˬ yanˇ chi hk'a peu-eˬ chi yawˇ awˬ pon maw jaˇ ve tehꞈ maˇ shawˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui kaꞈ dawˇ ti kuiˬ teˇ maˬ cawˬ, dawˇ ti kuiˬ maˇ gaˬ ve ceh awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi suhˍ hk'awꞈ laˇ, 10 hk'awꞈ laˇ, 14 hk'awꞈ laˇ, 15 hk'awꞈ laˇ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ ti teˇ maˬ htaꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ nyi ma yeˬ zuhˇ lehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, dawˇ ti htaꞈ ceh teˇ chi nyi taˍ k'o ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi peuˬ k'ai-oˬ kaꞈ peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ peuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, dawˇ ti lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi cawˬ ve hk'e tawˆ la ve awˬ nyi cawˬ ve, Yoˇsehꞈ htaꞈ shu ceˬ te piˇ leh htawnˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi cawˬ ve hk'e jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve, Moˉseˍ kaꞈ g'a hpaw toˇ ve awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve hk'e teˇ pawˆ hawˉ yehˬ k'awꞈ k'ai leh tawˇ g'a ca k'awꞈ yaw-e ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la ve, Yawˇshuˆ kaꞈ Moˉseˍ hk'awꞈ lawˉ lo g'aꞈ toˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ taꞈ pehˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ te taˍ ve hk'e yawˇ awˬ hoˉ te leh mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a k'awꞈ sheh k'ai ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ chehˇ ve chaw k'o ngaˬ hui shu g'uˇ suhˍ g'a k'awꞈ peuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Shu awˬ taꞈ pehˇ te chehˇ ve chaw k'o shu awˬ hoˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon oˇ ve awˬ nyi teˇ nyi chi hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve k'o, kanˉ g'a hteꞈ te loˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'o, nyi ma taˇ luˬ. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te k'ai sheˍ. Nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ taˇ hk'aˇ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui te taˍ ve hk'e awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve hk'e, suh ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mehˆ g'uˇ suhˍ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ cawˬ tehˬ cawˬ na yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, kanˉ g'a te ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ hawˉ hk'a chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a hk'aw maˇ g'a naˬ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'awˇ shaˉ hk'a leh cawˬ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw awˬ pon chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ chi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai ve tuˬ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.